Sitalabando, Sitalabanda, Satalabanda, Sutalabre. Oh God, I need your intervention. Father, come and intervene. Come and intervene. Come and intervene. Oh Masaile Bando Zudelebria Lagada. Akasutele Brugada Gada Segadagada. Let there be divine intervention, divine intervention, divine intervention upon Nigeria, upon Nigeria, upon Nigeria, upon Nigeria. Shada da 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 da. Eka sutele briada koze de brega de goza de brega da yaka do brega de koze de brega de ela brianda so de la bria. God, let the blood of the innocent, let the blood of the innocent begin to speak, begin to speak, begin to speak. Kaya don zagabanga kotoma yarata go. Ega soila banda so kabaranda sutele briada kato ela ponga saile bando sedele bai kabaro ekapai lomba sai kobaranda saila marata ela rando barasaile komanzele briega degado ekapai le ponga barada saile koma saile bronda sa eshada da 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 janda briaga da gosa tele briaga do branga sa de briaga de Ezutele briando sika brenga sotele briaga tonza de la brigada ovede de brigada de gason de la brianga sudele brialabu. Oh God, let there be intervention, let there be intervention upon the Nigeria state, upon the Nigeria state. I begin to pray in every 36 state of Nigeria. Oh God, intervene, oh God, intervene, oh God, intervene. Mazida bando sida panda kaibonda saile bangoria dalabo lekada parada kazo de baraga de kuze de parada kazo de braga de gade jada da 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 ezua da da bada bada kazo de baraga de kazo de la baraga de kazo de la gada eranda da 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 zanda patos de la bria la gado ezada barada baraga da da gado braga de kazo de la braga de kazo de gada azuda banzo barada basu de la da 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 over the person de la briada koba saile mando sileba over the riado de bria continue mranda kosh Kaya labando, kaya balando, shagabala sailebo, shandara da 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 da. Oh God, heal the land. Oh God, heal the land. Oh God, heal the land. Maso meleberegado, ega baro celebrega de koja de brianda rabada, randa da braga de saile koma sailebo, zagabataile kailebo, zendaga ponga paya badaba, janda da pakaya paka soligabada, eda koma saile bonga telebriagada, le cabarosi de le brenga dosiga le bregada, e koba ya soma radagadai koma saile ba, e gadadai koma kaya lagada, jagada da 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 da, e gada da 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 da, zika mano toile bando saile cariado, jada bailo briando sike barosh. Oh God, intervene. Oh God, intervene. Oh God, intervene. Oh God, intervene in Nigeria. Oh God, intervene in Nigeria. Father, begin to intervene in Nigeria. Let there be divine intervention. Let there be divine intervention. Father, come and take control. Father, come and take control. Oh God, for the sake of the blood of the innocent, let the power of God intervene. Let the power of God intervene. Janda basotele manto zekeberia dagado. Ezande lebano komanshada la briga laga. Ezudele brundo saile branga da segi kalaba. Don't get tired of praying. Don't get tired of praying. Open your mouth and pray. Janda bado sige badegodosh. Evrande sodele branga da sogele branga daga. Ezondele brunde saile bonga barada gobosh. Evonde sudele mande saikoba. Evonde brango sige beregede. Ovende sunda barana katoze de lebregede. Ekabada yo sigabara. Oh God, arise. Oh God, arise. Oh God, arise. Oh God, arise. Begin to speak judgment upon the Nigeria state. Open your mouth and pray. Zande bando zede bando zigada bando sigide bedosa. Ezonde barada da baragadash. Ekabo zide le bando sikara da saile bro.